else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now you're playing with power. The boy, where is he? We don't. Mom, ever heard of Melody? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Croeso i'r stream. Heddiw mae cystadleuaeth bach gyda ni. Cyfle i ennill copi o Dungeon y Dis ar y Nintendo Switch. Sy'n really cyffroes. Lycus iawn i gallu gael copi i gallu rhoi allan. Felly fi'n mynd i parhau gyda'r y penod olaf i'r bydd rhaid i fi roi'r link hefyd. So dyma ni, y dyfeisiwr. Na i roi'r link hefyd i'r siop i gallu ennill, ddim ennill, ond beth yw e? Beth yw Bitly efe? Bitly. Na i roi'r link nawr. Daro. Ddim hwnna. Copy. Felly, na i roi link i chi os oes diddordeb 'da chi dyna ni. Mae'r link yna yn dangos y crysau T sydd ar gael. Dyna ni. Mae'r crysau T yn eitha neis. Maen nhw o safon uchel a chi'n gallu cael lot o pob cymeriad a rai gwahanol, fel grwpiau gwahanol y styles. So falle na i newid mewn eiliad i dangos chi mwy. So dyna'r un dyfeisiwr, Oren, match o lliwiau yn chwarae. So bant ni. Round bonus. A nawr y foment ni gyd wedi bod nawr os am marwolaeth y dyfeisiwr. Ha. Right. Dewch eich offer cychwynnol. Galari i gwanhau. A fi am Galari. Iechyd. Ci bach blaidd.
Right. Felly... ni'n cyfuno rhain i ddechrau. A gobeithio, So 6. Treino i o iechyd o 1. A sioc. Hwnnw'n dechrau ar y ddal. Dyna, fi'n gobeithio gallai cymryd hwn off achos byddai wedi gorffen gyda'r penodau dyfeisiwr. 6. F5. Ho. Sypian gwaed. Mae'n fwy o niwed. Ia fi am hwnna. Sypian gwaed. A 6. Zoom boom, roedd hynny'n ysblynydd. Hei, os ydych yn dianc o ma, dweud helo wrth y lleuad I mi. Dwi dal yn meddwl amdano pob ddydd. Dyna dianc. Right, niwed o 2, sioc o 1. Bastwn scrap. Dyna beth sy'n diddorol. Tiach Gelyn yn dechrau pob brwydr gyda ffyrnigrwydd. Na I cadw hwnna. Dewin. Mynd am y dewin dwl. Zap. 6. Hwna yw'r un fwyaf cryf. Neu, chi'n dyblu, wneud synwyr I gael hwnna. O na, mae fe'r un peth. Boom. Cyfuno dis. Point. Pob dis yn troi'n 6. Zap. Dwi angen hwnna. Dyna ni. Un arall. Boom. Shwmai Kieran. Sut mae'r hwyl? Sut mae bywyd? Ie, fi ar penod olaf y dyfeisiwr, so byddai wedi gorffen gyda'r Crys T yma am spel. So, ie. Ie, ti yma... Oes! Ie, ti yma am y gystadleuaeth, Kieran? Cystadleuaeth I ennill copi o fersiwn... Copi Nintendo Switch o'r game yma. Wedyn, ti'n dweud, na, os gen I ddim Nintendo Switch. Wedyn dweud, wel, mae fe'n anreg gwych. So, cool. Right. Gwneud niwed. Fongenmain. Pastwn sgrap. Mae gen I Switch ond dwi ddim yn really chwarae fe. Okay. Cool.
Ti'n gwybod beth? Mae lot o bobl yn sefyllfa na dwi'n teimlo. Unless maen nhw yn ffeindio fel gemau indie unique maen nhw really hoffi. Mae fy Prime sub yn scamio fi. Dwi ddim yn gallu tanysgrifio gyda fe tan Ionawr 15. Oh, get in. Oh, na. Oh, wel, pai phoeni. Roll on Ionawr 15. Mae hwnna blwyddyn nesa. Pam ti'n dweud blwyddyn nesa nawr, mae wastad yn swnio lot yn bell na mae e. Ie, not funny. Right, dyma ni. O'r 6. So, os dwi'n neud... I ddim yn credu mae cyfuno dis yn cyfri fel ffyrnigrwydd. Oh, mae e! Okay, that's fine. But get in nes i wneud hwnna ddo. Ond o leia, dwi wedi cael rhain mewn. Yep. Un. Right, gweld os mae cyfuno dis. Oh, hon yn dyfal. So, os fi'n gywir, dyle hwnna bod yn 6. Na, mae'n 1! Oh, oedd un arall yn 6. Dyle ni roi 1 fyna. Okay, dim ots. Mae hwn yn 6. So... dau. Ie, trio... Oh, beth yw hwn? 1, 5 a 6. Boom! Done. Right. Ooh. Gall hwnna bod yn diddorol. Dwi'n dwi'n offer. Dewis gwobr. Gwneud niwed a 6 ail actifadu teclyn. Trio rhywbeth bach yn wahanol then. Ond fi eisiau newid un rhain. Os dwi yn newid un, a byddai'n silly i wneud hwnna ddo. 6, 6. Nhw gyd angen 6. Ond mae dy fi bywyd llawn. Falle na cael gwared o'r un mwyaf annoying. Achos dwi'n gallu. Yeah. Dwi'n dechrau gyda ffyrnigrwydd. So, os dwi'n neud 12. Dwi'n gallu dwyn rhywbeth. O, llosgi holl dis, eh? Eitha cool. Dyna'r peth am y dyfeisiwr, mae'r stael chwarae, mae rhaid i chi wastad meddwl ar eich traed, achos mae chi wastad yn cylchdroi'r symudiadau. Here we go. Boom. Dwyn. Dim point cael 6 a 6, really. So, na i rewi rhain. Rewi un o'i dis. Ah, fantastic. Right. A fan hyn, di ddim hyd yn oed angen. There you go. Boom.
Boom, boom. Right. Nawr, na I roi... Oh, actually, na, na I cael hwn gynta. Newid o 4 rewi o 1. Mae'n ail ddefnyddiadwy. Mae hwnna'n cool. Peiriant newid. Right, beth mae rhain yn mynd mewn iddo? Okay. Dwi ddim yn mynd i uwchraddio rhain. Dwi ddim yn credu. Un munud. Offer. Os da fi unrhyw beth sy'n really defnyddiol. Gwneud niwed ar 6. Right. Credu a fi just am y pethau. No. Okay, os ti'n eich gelyn rôl i 6, mae'n mynd ar dan yn automatig. Neu cymryd hwnna. Media o 4. Mickey Mouse. Un munud, mae Mickey Mouse yn galw. Felly... Mickey Mouse Clubhouse nawr. Okay, un munud, byddai'n ôl nawr. Will you be the one to witness the birth of the incredible Nintendo Entertainment System? The one to play with Rob, the extraordinary video robot, batteries not included. He helps you tackle even the toughest challenge. Will you be the first to raise the incredibly accurate Zapper and play games like Duck Hunt or action-packed Hogan's Alley and high-flying Kung Fu, each sold separately? Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper, Control Deck, 2 controllers, Gyromite, and Duck Hunt. When you get hold of the Nintendo Entertainment System. When you master Rob the video robot and meet the challenge of Gyromite. When you shoot the light-sensing Zapper. When you play the system with so many arcade hits. You're playing with power. The Nintendo Entertainment System Deluxe Set. Batteries not included. Super Mario Brothers and other games sold separately. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game sold separately. The Power Glove for your Nintendo Entertainment System. Now you and the games are one. Everything else is child's play. Ultra's improved your favorite arcade game. First, we added 2 new levels, then packed it with bigger, stronger enemies and a ton of extra foot soldiers. Next, we punched up the action with knockout new attack moves and crime-fighting scenes like the Ninja Castle. If that doesn't swell your shell, we made one more small adjustment. Introducing the new Teenage Mutant Ninja Turtles arcade game, today's biggest hit. For your NES. Free personal pan pizza coupon from Pizza Hut. What's it like to play the Nintendo Entertainment System? The Nintendo Entertainment System. Now,
playing with power. Watch out for the guy. Right. The boy, where is he? Hey, here we go. Down to the jet door. Mom, ever heard of Narnia? Star Wars, a force stronger than your parents doesn't want. Mario! Mario! Super Mario. 1, 2, and 3. There's power in numbers. Nintendo. Now you're playing with power. Each game. Bart! Go to bed! Sure thing, Dad. It's Bart versus the Space Mutants for your NES. Rumba. Only Bart Simpson can save the Earth. Bart! Okay. Get the Simpsons game for your... Hello, hello. Right. Diolch yn fawr. Right. Wyth. Ti'n go, pa'n neud hwnna? Go on. Mae ar. Dyna ti, Diego. Ewch gyda. Go on. Right, ble dyn ni? So, mae 6. Chwech a 6. Oh dear. Pop it that down. Wyth. Boom. Dim ond 6 ar ôl wedyn. Oh. Pedwar. Gwerth dis plus 1. Right, beth sydd dyn ni i gyd? Beth maen nhw'n troi mewn i? Dyna'r cwestiwn. Ennill ail cyfar pari o 1. Cyfun o pob dis. Newidio o 4. Ailadrodd mysodiad nesa. Mae hwnna'n really handy ar gyfer fel y final neu boss really anodd. So, credu... Dychwelyd 4-1. Mae'n bach yn rubbish. Galari.
Lle mae'n amser I fi cael galari nôl. Ie. Cnwad. Right, os dwi'n rhoi'r span o love fan'na. Eitha solid, dwi'n credu fan'na. Zap. Stop amser. Right, dwi ddim gyda unrhyw arian I brynu nhw. So, a fi am y ddewines a dod nôl am y jar ysbrydol. Ond un o hanner sy'n dyfu. Rhofio 6. O, mae basgi ddo. Point. Oi. Yikes. Right. Rhaid bod yn ofalus fan hyn. 6. Oh. Mae hwnna'n fine. I just defnyddio vinegar. Sugar, maen nhw gyd yn mynd fel yno ddo. Mae'n I marw. Methu credu hwn. Mae'n gormod o risg. Gutted. Dyna'r thing. Mae hwn yn gallu... Mae angen bach o look gyda'r round yma. Lle mae rheolau'n newid pob round. So na I trio'r morthoil tro yma. Wait a minute. Pluggy up half. Oh, da mani. Nawr cyfuno 6 a 2. Way. Right, Theremin. Yeah. Yeah. Numero 3. Cael y sioc yna mewn. Tri a 2. Yay! Felly, ie.
neithiwr ar ein stream, oedd e bach yn nuts achos gafon ni ein raid cyntaf gan Honest Dan Games. Oedd e just yn nuts. O'n neb yn disgo hwnna. Ond o loads yn tiwr, oedd e just yn... Oh god, ti wedi ffeindio'r tegell scrap. Hun yn newid y llosgi o un wastad yn cael ei cynnig fel scrap. Beth mae'n troi mewn iddo ydy yn werth e. Peri llosg o un. Suppose. Ffeithiau statws yn wahanol. Bokibo! Alright. So, that. Zap. Die. Where? Tree. Yn ddau llosgi ddoi decent creu. Mae 10 yn targed eitha posib. Gyfer... O, 4 nawr. Great. A 6. Right. Lefel I fyny. Beth. Sioc. Synau dealu, peri gwanhad o 5. Gwneud niwed. Os HP y gelyn y llawn. Gwneud double. More later. Did we even in? Okay. More later. Arr. Hardy. Oop. Dwi'n mynd am hwnna. Cael 6 a 6. Oh. 6 a 6 yn ei 12. Ond bydd dal angen... right? So 2 now. Boom. Gwneud niwed a 6. Spanner yn handi gael y 6. Gwneud niwed o 4. Neu beth sydd dyn ni fan hyn? Ooh!
O. Hoffi hwnna. 2. 3 defnydd. Gwneud niwed o 1 4 gwaith. Niwed o 3. Gwneud niwed na trap hedfa. O ie, oce. Defnyddio hwnna. A beth dwi'n mynd i roi ymweliad ar 6 Spigen. Fi eisiau cael gwared o Spigen. So mae cadw tetraphobia. Rhoi Spigen fan'na. A gobeithio mae'n mynd i pigo fyny Spigen a nid y spanner. Okay. O ddechrau'r tro, newid y gofynion am eitem ar hap. Newid y gofynion. Wel, fi ddim wedi... Fi ddim quite yn siŵr beth mae hwn yn mynd i wneud. Oce. Right, hwnna... ddim yn hawdd i delio gyda. Ond... Gwneud hwnna. Pam? Mae ddim di... Siocio fe. Wna I ddim gwastraffu ffyrnigrwydd ar hwnna. Chwech. Yn oce. Boom. Boom. Delio gyda hwnna'n oce. Fi gallu gwella fy hun, dyna'r cwestiwn. Scanning. Yeah! Gwneud niwed o 3. Yeah. Beth yw hwn? Gwneud niwed o 3 defnydd tro yma. Okay. Gleddyf crucial. Unpellider. Niwed o 3. Ydy hwnna'n siocled, Diego? Bwyta fe te? Pa chwarae gyda fe? Ie, bwyta fe. 3 a 3. Hwii! Dyma ni. Gun peas. Angen cael iechyd nhw. Hwna. Boom. Right, fi'n mynd i gwirio bod dim siocled ym mhob man.
Sorry am hwnna. Does popeth yn digwydd yr un pryd. Pawb yn cynhyrfu am Nadolig. A, ie. Dyna gyd dwi'n gallu dweud. 6, 3. Wel, mae dau... Ah, damn. Dyna'r un peth o'n i ddim eisiau digwydd. Ah. Oh well. Gyda digon. Ddim rhoi rhywbeth arall. Mor rwystredig. Beth. Ond fi di meso lan fan hyn. Unless... Yr cleddyf crucial. Tetraphobia. Roliad ar hap. Gwneud newid o 6. Right. Serem pygynol. Neu... Ffon fawr. Adio tarian. Cynaeafu. Max. Right, edrych ar beth sydd 'da fi. Gweithon scrap. Mae pethau sydd yn gallu cael ei ail ddefnyddio yn handi iawn. Dwi'n credu dyna probably yr un gorau. A hwn. Mae ein digon o stuff I swapio o gwmpas.
Edif Crucial. Pimp. Neu cadw hwnna. Yn credu. Ar ôl 4 tro bob gelyn yn trawsnewid mewn I arth. Dyw Gwenwyn ddim bellach yn lleihau gan 1 bob tro. Ww. Mae Bully. Ie, dwi'n credu dyma'r ffordd ymlaen. Beth dwi'n mynd I roi fyny yw... Dwi'n rhoi hwnna... Fyna, hwnna... Sut ydw i'n neud e? Oh, jyst rhoi hwnna ar ben I hunain. So mae definitely mynd I roi fi'r option o'r un yna I cael gwared o. Neu, actually... Hwnna'n dda ar gyfer bellach ymlaen. Hwnna'n ddefnyddiol ar gyfer... Na I stick o I hwn. Fi Bully bach. Plasma. Pimp. Ac 1 mewn yn gorfod bod. So, 4. Up. Turn off. Regolau. 6. 5. 4. Eilrif. A minimum o 2. Gall hwnna roi 6 ac 1 sydd ddim yn helpu fan hyn. Eilrif. Na. So hwnna'n helpu. Ti'n methu just neud 1, so... Beth ein, no well. 3 ar ôl. Ffyrnigrwydd fy hyn, ond dwi ddim angen e. Be hoffwn I wneud, though, yw gwetha. Shuriken. Pedwar. Chwilen Rhino. Okay. So beth ydw i'n mynd I roi mewn nawr? Nunchucks. Trap. Deryn croch. A fi am y chwilen Rhino. Shuriken. Cyfrino dis. Mynd I wneud. O, ma' hwnna'n eitha cool.
Ond ydy yn well. Newid y 6. Dwi ddim actually angen fi, so... Hwn am mynd i wneud... O na, mae ddim. Angen i 4. So... 5. Boom. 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 Pedwar. Dwi angen 2 a 5. Oh, minimum. Okay, so minimum, maximum. So 3 a 3. Oh, ma' hwnna'n perffaith. So na I need 6. 3 a 3. Mae'n just anghofio hwnna. Oh no! Ofnadwy. 4. 6. O leia. Ie, mae rhaid I fi mynd amdano fe. Byddai'n gwella hefyd. Cyfuno dis na. Okay, gorau fi'n mynd I gallu neud fan hyn. Na. So nawr, dyblygu indis dychwelyd rhywun arall. Mae tarian yn mynd I bod yn handi fan hyn. Lle yn lle. Ooh. Quick. Ale-reef on minimum die. I'm gonna help you real gobo. Roll up there half. Na. Hwnna ddim yn gret I fi. Oh, decent. 6. Right. Roll out there half. Ale-reef. Pum a 2. Yn 6. Mynd am y tarian.
hwn yn mynd i cymryd spel. Achos dwi angen rifau eitha bach. Dwi'n gallu gwneud y nunchucks. Wych. Odd a odd. So bydde 3 a 3 yn ffain fyna. 6. Oh dear. Ie, mae'n cymryd spel i curo'r aderyn croch. Pimp. A pimp. Ie, so hwnna'n mynd i helpu fi. Rhaid bod yn hafel i 7, mae 10 yna. So, anghofio fe. Mae'n mynd i ysgoi un hwnnw. A 2. 2. Unrhyw siams i gwella iechyd, achos fi ddim yn mynd i lefelu fyny rownd yma. Un a 5. 4. Pimp. A 2. Wei, nes I lefelu fyny. Right. Llyfr scrap, dyblygu dis. Odd. Uwchraddio offer. Copio. Beth sydd 'da fi sydd yn handi copio? Kevin, dim yma. Offer. Need copio hwnna. Wedyn be ni'n mynd I neud nawr? Dyblygu weithred nesa. Hwnna lawr y hewl. Ffwndrys. Theremin, dyna boi. Mynd I dweud beth ydw i'n mynd I ddefnyddio fan hyn. Fi'n hapus I cael gwared o. Right, dewis... Mae gelynion cael 20% o iechyd ychwanegol. No way.
Colli dig. Fi'n nôl i 30 nawr. Oh my gosh. Ma' hwnna'n cic mawr i fi. Okay. So dwi yn gutted. Pimp. Odd a eirif. Ma' nhw gyd yn odd. Tree a tree. Odd. Mae'n cryf yn erbyn tân, good. Sgen I ddim tân, neu'n removes tân. Cair clustogau, boom. Cyfuno dis. So. Nawn ni ddweud hwnna. Gael y mwyaf. Allan o fe, 4, 6. Pimp fanna. Dwi angen odd max and tree. Os dwi'n neud. Pimp. Hwnna ddim yn helpu. Unless dwi'n rhoi'r 6 fanna. Ie, na'n neud hwnna. 6 fanna. 5 fanna. A 4 fanna. Hwrê! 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 Cair clustogau. 4 a 2. Neu 6. A nawr hwnna. Fi ddim yn gallu neud unrhyw beth fanna. Just gadle mynd. Oh god. Boom. Dwi'n desperate am iechyd. Gwerth I fi gael bach o iechyd. Diolch beth am nhw. Offer. O, un munud. Dwi'n gwybod yn iawn. Beth yw'r peth dwi eisiau cael gwared o? Dyna'r cwestiwn mawr. Dyblu weithred nesaf. And I just
So hwn yn mynd i helpu fi nawr. So, os nawn ni ddweud, mae'n pwy sydd dyn ni ar ôl? Y blaidd, llygod mawr, gwella, gwella. Dwi eisiau cadw hwn, so mae fe un o'r rai olaf. So fi'n cael dwbli weithred ar gyfer y final. Rhoi yn lawr fan hyn then. Ffwndrys. Dyblygu un dis, dychwelyd yr un arall. Bydd angen hwnna. Ar gyfer y rownd olaf falle. Beth fi'n mynd i cael gwared o ddo? Rhaid fi cael gwared o rhywbeth. Dwi ddim eisiau fe bod yn hwn. Gwella iechyd gantri. Fi eisiau hwnna. Dyblygu undis. Mae rhaid i fi cael gwared o'r dyblygu undis. Dychwelyd yr arall. Fermin. Cyfuno dis. Chwech. So, minimum o 2 fan hyn. Oh yeah. Brilliant. Ooh. Wow. Theremin. Gwella iechyd. Dyblygu undis. Dwi'n really eisiau dyblygu undis though. Dwi. Na. Right, Theremin, boom, odd, unrhyw rif, odd. So, os dwi'n cyfuno 5 a 5, mae'n ei 10 sy'n mynd i wneud rhoi 6 a 4 i fi, sydd ddim yn help. Fi ddim yn cofio beth yw hwn. Mae 3 a rhywbeth. Dyblygu undis. Dychwelyd un arall. So, does dim... Oh, ma' hwnna'n risky though. Fi methu fforddio wneud hwnna. Sa'n gwybod pam fi'n neud am sy'n mod 5, 5, 5. Just
wneud hwnna, ie. Oh, na. Paid. Gwr byddai'n cael ti tro nesaf Q bach sle. Hefyd, os wyt ti'n gofyn pen, dwi'n siŵr bod e'n brwsio I dan. Right. Okay. Gwneud niwed o 2. Hynna ddim beth o'n I eisiau right nawr. Right. Dyblygu un dis dychwelyd arall. Dychwelyd y gwahaniaeth newidydd. Yna ddim mor special a hynny. Ffwndrys. Ond o le, os fi'n neud ffwndrys. Yeah. Neud hwnna. Nawr gallai ffit o rhywbeth pointless fan hyn mewn. Ffwndrys. Roi hwnna fyna, hwnna fyna, hwnna fyna. Bydd da fi ddigon then. Neu cael gwared o'r newidydd. Mae hwn yn anodd. Achos... Mae hwn yn anodd. Os dim ond 2 sydd 'da fi ar ôl. So, Brenin Llygod Mawr Cornelius. Ydw i'n gwella fy hun nawr? Fi gyda 19. Ond wedyn mynd am e. Ie, na i neud hwnna. Right. So, os fi'n cywir, dim angen really poeni am hwn. Achos mae fe'n ras, really. Hwn yn cael 1 dis, felly dylwn ni bod yn iawn. Dwi'n neud hwnna. Hwnna. Damn. Ond 4 hwnna. 2
Be fi'n neud. Mae rhaid cael doi yn nhw. Oedd y -10 yna yn boen mawr i fi. So... Plugin i chi chwalu fi nawr. O, perffaith. 10. Right, dim chwarae gwmpas nawr. Ond... O na, dyblygu indies, chwaled y llall. Please, rhywbeth bach. 42. Dechrau colli nawr. Dwi 'di colli. No! Flip! Sut nes i wneud hwnna'n wrong? Oedd hwnna mor rwystredig. Mae'n credu o'n i wedi mapio hwnna mas i'r symudiad ola. Oh. Mor rwystredig. Os dwi'n neud cyfuno a wedyn dyblygu. Oh no. Right, dyna yw'r nod heddiw, yw I gorffen dyfeisiwr cyn I fi gael pen tost. Oh no. Mae'n mor boenus I ennill mor agos i'r diwedd.
Cyfyrddus. Fi'n hoffi'r y thing drillio. Dwi'n fan mawr o hwnna. Os dwi'n gallu just pigo fyny stuff. Sy'n gadael fi wneud hwnna. Dyna'r hewl a fi. Gwych. So, rwy'n ffeindio pethau gyda'r sydd yn gallu cyfri lawr. Oh, yes! Bach o look o'r diwedd. Bach o look. Ni angen y look yna. Hey Emrys, siwmai. Sut mae'r hwyl? Fi wedi cael 3 rediad a colli pob un a rai right cyn ar y lefel olaf. Literally y brwydr cyn olaf. So yeah, fi bach yn grac ac yn rwystredig. But yeah. Be ti'n mynd i neud? Be ti'n mynd i neud? Be ti'n mynd i neud, eh? Be ti'n mynd i neud? Be ti'n mynd i neud? Hey! So yeah, os fi bach yn grumpy Emrys, ma fe oherwydd hynny. Fi'n hoffi pêl drillio, mae'n dibynnu os ti gyda'r pethau cywir. Fi eisiau gorffen dyfeisiwr heddiw. Dyna'r nod, dyna fi'n mynd i trio wneud. Okay. Alrighty then. Gleidiog. Gleidiog. Mae fe'n mynd gyntaf. Good. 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 Good God. Pump ac 1. 6. Thing am y pêl drillio yw mae'n dibynnu os ti'n ffeindio stuff sydd gyda'r countdown marker. So os ti ddim, mae hwn yn 6 a 4. Thing great. Dyna beth dwi eisiau. A dyna ni. So yeah, fi'n credu mae dy fi un rediad arall yn dy fi cyn fi dweud hwyl fawr. I wneud niwed os yw'n gwneud. Right, beth ydw i gyda fan hyn? Gwneud niwed. Peiriant newid. Dychwelyd 4-1. Neu cael think. Yeah, go on. So, I wouldn't have a died is a way. Suppose definitely need enough.
Un fanna. Un fanna. Un fanna. Diolch Steph, fi yn dyfal barhau. Mae wedi bod yn... Fi wedi cael cwpl o rediadau really boenus o heddiw, Steph. Just horrible. Horrible. Literally, ar y lefel olaf, ddim yr boss level, ond y lefel olaf, yr un cyn olaf. Just... Yeah. Chwech. So yeah, sob story, eh? Ond yeah, fe'n dyfal barhau. Dyfal donc a dir y garreg. Da de, de do, de do. Yep, fe'n. Dwi'n barhaus. A do wir. Ydw. Bendigedig. Right, screwdriver. Whip. Periant newydd. Trymllydd. Peti mewn ffordd ma... Beth ydw i'n mynd i cael gwared o nesa? Rai byna. Dwi'n credu fi'n mynd i swapio hwn gyda hwnna i gael gwared o fe tro nesa. Yn lle peri newid mae llosgi dis yn anablu offer. Ar eich tro cyntaf mae'ch dis i gyd chi'n rolio yw'r un rif. Okay. Gallai gweithio gyda hynny. 2. Pedwar 1. O! Hwn yn... O na, di hwnna ddim yn helpu fi. Gwella iechyd. 6. Dim ond 1 6 sydd angen arna i. So... Mae hwn yn bach yn rubbish i fod yn deg, achos... Mae hwnna dy fi. Mae bod yn ofalus fan hyn. Chwech arall, just yn gwastraffus, ond ti'n methu helpu fe, really. Methu helpu fe o gwbl. So, just... Pa siarad am fe? 1. Chwech. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. 3 1 swapio hwnna 6 boom dal yn y gêm right adfywio nawr sydd angen chi iechyd gwerth dis plus 1 dyma'r rediad. Continuing.
gosod dis i dychwelyd y dis. Gwneud niwed ar rod hefyd ar gwneud niwed ar 6 ennill 2 draining. Ton gwerth dis plus 1. Sut mae'n teimlo i wedi gorffen y game, Steph? Rwy bach o cymhelliant i fi. Right then. 6. Gwella gan 3. F. Mae'n fwy. Dyna chi bit. Deuddeg. Chatbox yn diflannu weithiau. Ma' hwnna'n weird. So mewn Streamlabs mae yma. Mae gweld beth mae'n teimlo. Right. Mae'n dweud mae'n teimlo'n gret i orffen y game. Falle i mor traumatised neu byth chwarae eto. Yeah. Dim spoilers though. Oh gosh. Dwi'n gallu neud hwnna. Neud hwnna i 6 trwy neud cyn. 6. Gwella iechyd. Na. 4 gan 3. Yeah. Ti'n beth, ma' yna opsiwn i cael fel mods a fel mega quests a pethau fel yna. So, yeah, mae lot o bobl yn neud stuff diddorol. Fi ddim yn credu bydd gen i'r... Fi'n credu unwaith fi wedi gorffen e, byddai eisiau gorffen e hefyd. Yeah, fi'n gwybod oedd e ar ôl... Oedd e'n ni lot... Dyna oedd y prif thing, oedd y mechanics. So, yeah. So. 6 a 2. Whee! Beth yn mynd i wneud? Rhaid bod yn hafal i 7. Beth sy'n yma? Ffon fawr. Dablygu dis. Ffigio. Ffigio a bump.
Mae ddim yn edrych yn debygol o fi gorfod defnyddio rhoi nhw dau, achos maen nhw'n eitha tebyg. Pastwn scrap. Oes yna ddigon o stuff sy'n brifo ddo fan hyn? Screwdriver. Neu dwi'n swapio hwn am nhw dau. Na i jyst cael gwared o chwip dwi'n credu tro nesa. Achos mae rhoi nhw dau yn just... Neu gweld beth mae'n troi mewn i. Ie. Melltigedig. Fi ddim eisiau gwneud hwnna to. So, be fi'n mynd i wneud yw troi hwnna yn 4. A wedyn defnyddio hwnna. 8. Da ni. Dyma'r un, lads. Dyma'r un. Dyma yw'r round dwi'n mynd i ennill. Sa'n chwarae unrhyw mwy. Damn. Unless... the bloody piece. Right. Datblygu hwn. Un lan fan. Un lan fan. Come on. Oh yeah. Right. So, be fi'n mynd i roi fan'na? Custom scrap screwdriver. Beth ydw i'n gallu prynu? Cyfuno dis. 3 defnydd. Na. Gosod dis i dechrau. Gwneud newid ar odd. Gwneud ail rolio de ar hap. Rod hefyd ail rolio. Gwneud niwed ar 6 ennill 2 dreinen. Gwerth i fi gael rhywbeth. I just cael y peth mwyaf rad i ddefnyddio. Screwdriver. Bydd angen rhywbeth arna i. Cyn bo hir. Pob gelyn yn cael craig. Hapus am hwnna. Craig ddim yn grêt. Dewinus... Go on then. Lamp lusky.
Okay, mae Craig yn okay, achos... Suppose... Mae'n gwell i fi gael pedwars a dyblygu nhw. A nawr... Chwech. Adlosgi. Gwella iechyd. Pump. A dau. Great. Kraken. Chwech. Cyflymu chwech I bob cyflwyr. O, mae hwn ddim yn defnyddiol gyda hwn. So... Ready... Pimp. Wedyn dyblygu. Un fanna. Un fanna. Yn y run diwethaf o'n i'n neud Steph, ges I -10 fel reol. Ah. Oedd e'n rwystredig. Dyna gyd dwi'n gallu dweud. So... Chwech. Pimp. No! Iechyd, bloody autocorrect. -10 iechyd, yeah, fi'n gwybod. Really harsh, achos ti'n mynd mewn i'r llawr olaf just I cael -10. Ah, then horrible. Chwech. Right. Credu mae'n gwell I fi wneud 5. Dyblu hwnna. Oh, come on. Don't need unrhyw beth. Oh. Ah. No. Pam, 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 pam. Dallu doedis na'n rwystredig. Kind of... Right. Right, fi'n gwybod nawr rawn am 5 neu 6. Oh, da ni di... Dyblu fe. Oh, come on.
Mae hwnna'n harsh ofnadwy. Bam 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 bam. Ie, os chi'n gwylio nawr a chi eisiau cyfle i ennill copi Switch o Dungeon Edis, just roi actually just roi i'n meddwl am ffordd o wneud hwn. Felly nawn ni wneud rhywbeth i wneud gyda'r dis a pa rifau sy'n dod fyny. Ond ie, just roi hash fel y bychnod exclamation copy C-O-P-I, okay? So gawn ni weld. Mae'r 6 yna yn y banc os fi'n neud hwnna. 6 a 4 sydd angen arna i. Felly, be gallwn ni wneud yw wneud hwnna i 4, W fe. Oh! Pam. Aha. Oh. Come on. Oh, dall. Amser cystadleuaeth, ie. Amser cystadleuaeth. O'n i'n siarad gyda Emrys, a ni'n meddwl, oedd e wedi dweud, right, syniad i gael cystadleuaeth i ennill copi o Nintendo Switch o'r game. Felly, ie. Okay. So, let's bring the Bloodiest tree. Wedyn 4 tri yn ei 7. Yes! Come on. Yeah, amser cystadleuaeth, Steph. Roeddwn ni'n cysgu o dan y ddwfn i chaf yn ystifedd. O un arall i lefelu fyny. Right. So yeah. 7. Allwedd Berlin nawr. Dyblygu pob dis. Dwi ddim eisiau hwnna. Gosod y dis. Pump yw'r brif, efe? Os dwi'n neud hwnna. Oops. Cyfino disg gwneud 50.
gwella. Neu red. Ti'n gwybod beth yw'r pwynt cael y holl things. Suppose. Pimp a pimp. Ti o'n yn gallu neud. Hwna really. Hwna'n helpu. Beth mae hwnna'n neud? Yn gret os bydd gen i y thing move sydd yn ail ddefnyddiadwy. O, paid dweud. Dyma sut mae'n mynd i gorffen. Oh god. God. Rhifau bach, please, please. Ga fi dod trwy hwn, please. Please, please, please. Come on. Come on now. Come on. This in die. No. Pedwar. Un o dis. Dove sogno? Oh god. Sorry, pal. Beth ydi diflannu wneud? Pimp. Oh my god, oedd hwnna'n agos. Oh my gosh. Hwnna'n ridiculous.
Right. Uwchraddio offer, barricade neu copi offer. Be ti'n meddwl, Steph? Beth wyt ti'n meddwl? Dwi ddim yn siŵr. Mae tarian bach yn... Sim pwynt tarian fi'n credu. Bach o amddiffyn. 3 defnydd. Yn agosau lefel 5 uwchraddio. The thing yw, mae popeth dwi'n cael yn uwchraddio anyway. So, byddai uwchraddio wedi bod yn wastraff newid o 3. A swn i'n neud. Okay. Bwmp. Gosod dis i dychwelyd y dis. Fi ddim really'n fan o hwnna. Gyfuno dis, gwneud 1. So, os dwi'n swapio rein o gwmpas, mae'r 2 yna bach yn weird. Felly... Crisialu a gwella. Dwi angen rhyw... So, hwnna'n attack. Fi methu just cael hwnna fel yr unig attack. So... Fi rhaid fi... Llai tarian. Swapio hwnna. Hwnna. Right. Mae hwnna ni. Scrap te i amddiffyn y slotiau das i gen ti. Cyfri i lawr, gelynion yn lleihau am ddwbl a gyfredd. Cyfri fi lawr. O fi ddim yn credu bydd unrhyw rai o nhw yn cael y cyfri i lawr thing. So na I cymryd fy siawns fan hyn. Oh, falle fi de actually. Mae'n poen yn y pen ôl. Gyda'r symudiad gilyn. Na, hwnna'n ffain. Right. Bant a ni. Cyfuna dis. Dwi'n neud 3 a 3. 6. We got rhaid meddwl beth. Oh, hwnna'n good achos min yw 3, so ma' hwnna'n 12 yn barod. Beth? Oh, minimum. Okay, so ma' angen 3 arna i. Right. So, os dwi'n newid hwnna. Dalo. I suppose gallai just mynd yn ymddiffynol fan hyn.
We got 3. Boom. Three. Oh. Oh. Gallai gwella fan hyn. Gwella iechyd. Gan 3. Hey. Dyna ni. A cyfnewid holl offer. Di hwnna'n meddwl swapio... Di hwnna'n meddwl swapio offer fi gyda offer fe? Ma' hwnna bach yn neti yn dyw e? Suppose it's yn rhaid I fi actually cyffwrdd o fe. Gwneud 4 newid, adio 2. Ooh, mae hwn yn cool, achos mae'n meddwl mae'n mynd I mynd lan pob tro. Lle dyna'r ffordd ymlaen. Crisial iachol, gwerth is. Beth ydw i'n mynd I screwdrive? Gwneud newid o 4. Crisial iachol. Gwella iechyd yn handi. Bump. Beth ydw i'n hapus I cael gwared o? Bump yn eitha nice though. Nau trio hwnna am nawr. Steph, ydy cyfnewid holl offer yn meddwl swapio offer fi gyda offer fe? Achos dwi ddim eisiau gwneud hwnna. Does dim point yn gwneud hwnna. 3, so 4, 8, 12, 16. Mae hwn yn mynd I fod yn well. Falle. Ie, fi ddim yn trysto wneud hwnna. Unrhyw beth lle dwi'n rhoi rifau llai na sydd 'da fi. Wel, fi'n rhoi rifau llai a fi'n cael mwy o niwed. Bydd ffad mawr o. So, mae'n neud hwn. Oh, wait a minute. 2, 3, 4. Gyda'r enw fel gwrthdro, a ie. Ie, diolch Steph. Dyle fi gallu gweithio yn mas, ys I blymyn. Mae fe yn neud synwyr, fi jyst yn nervous iawn, fi wedi colli gymaint o weithiau, fi jyst yn dechrau mynd yn nuts, dwi'n credu. Dyna'r problem. So, dyna ni. Here we go. Rhywbeth bach o wahanol.
Ond, o leia... Dwi wedi defnyddio fe. Gofal o osgoi, ie, fi'n gwybod, fach. Right. Dyna ni. Gwn peas. Gwneud niwed. Gwanhad o 1. Gwneud niwed o 4 a ddefnyddiadwy. Right, faint o things here all. Oh! Gallu fi brynu popeth. Why not? Be fi'n neud? Right. 3. Ie, mae bach o pen tosta fi, ond fi'n credu achos nes I binge gwylio Cobra Kai, sef cyfres Netflix o Karate Kid, a fi wedi gorffen yna nawr. 2 cyfres mewn 3 diwrnod. So fe'n iachus. Na, actually, fi'n credu nes I dechrau wythnos yma, ond mae dal ddim yn dda o ran y faint. Right. Gwella. Electromagnet. Gwneud niwed. Bump, safer peas. Stuff ail ddefnyddiadwy fel gold dust dwi'n credu. 3 defnydd. Gwella fi. Ti ond yn gallu defnyddio hwnna unwaith, though. Yr electromagnet. Niwed o 4. 3 defnydd. Lle hwnna? 5. Dwi'n rhoi hwnna fanna. Gobeithio bydd e'n cymryd 2. Felly yma cowboy. Cowboy. Oh my god. Oh yeah, mae pob un gyda. Oh god. Cyfuno dis ar hap. Suppose. Neu ydy yn well I fi. Nah. Yeah, I suppose. Dwi'n gwella iechyd.
Right. Pedwar. Fi'n credu mae'n rhaid fi cael yr ffurnigrwydd tro nesa. 12. Unrhyw siawns. Felly gwella gynta. Probably yn gwell I fi wneud 6 fyna. So, os fi'n wneud 4 Cowboy mor progress ydy ma fe. Fi'n poen yn y pen ôl yn wneud cowboy. Cyfuno ddim yn help mawr. Ond mae niwed o 6 wedyn 8 tro nesaf falle. Bendant hwnna. Dwi'n mynd am... Os dwi'n neud hyn, dwi'n cael deis arall. A wedyn, dwi'n neud hwnna. Ac yna... 2... un arall. So dwi'n gallu neud wedyn 4 fyna a 6 fyna a just croesi bod bysedd David eto. So, mae hwnna'n rhoi 8 I fi, plus 6, fi di ennill. Fi di ennill. 5. Sgan I ddim special moves na dim byd. So, technically, dylwn ni bod yn fine. Os fi'n cool fan hyn, dwi'n gallu neud... 6 ac 1 cofio iechyd. Ie, fi ddim yn mynd I gwastraffu iechyd bai phoeni am hynny. So, 5 8 iechyd. Nawr 10. So, dyle hwn just bod yn perffaith. So mae 8 a 2 neu 10. So dwi'n mynd 5 a 2. Woo! Woo! Right. Seithwr peas. Dwi'n siŵr pa un sy'n gwell dy fi. Mae hwn pob tro yn eitha cool. Iechyd. Oh, fi di prynu popeth. Right, beth ydw I eisiau copio? Pedwar newid.
Ennill 2 tarian wastad yn cael ei cynnig fel scrap. Tarian plus 3. Tarian yn handi, ond bydd iechyd yn handi hefyd. Yn kind of yr un peth, I suppose. Jyst yn meddwl ymlaen i'r final boss. Dwi angen pethau eitha amddiffynol nawr. So, gwella iechyd. Oh my god, mae'n tricky yn dyw e. Ennill 2 tarian. Ddim yn fan mawr o'r tarians though. So, hwnna'n ail ddefnyddiadwy. So, na I roi hwnna fyna. Beth ydw i eisiau? Gwanhau neu tarian yn y final battle? Be ni'n meddwl? Tarian plus 3 neu gwanhau 3? Be bydde ti'n neud ar gyfer yr un olaf? Steph? Probably gwanhau tarian. So iechyd ti yn isel. Yeah. Okay. Oh, na I neud yn siŵr then. Sut ydw i'n neud siŵr bod ein pigo'r un yna? Ydy ar y top? Fi ddim 100%. Sut mae fi'n neud hwnna? A beth I copio nawr? Ail actifadu. Gwneud newid. Sim pwynt neud hwnna. Actually, gyda'r sgerbwd, falle gwanhau. Okay. I think. So, cymryd nhw nôl. Gwanhau. Ond y pwynt yw, ddim y sgerbwd, ond y final, ond fi ddim yn gwybod pwy sy'n y final, so I suppose gwanhad o 1 mae hwnna yn rhoi. Whereas mae hwn yn rhoi tarian o 2. Mae gwanhau achos gyda'r canolbwyntio ar y sgerbwd. Okay. Na i'n mynd am gwanhau then. Beth fi'n mynd I dyblu fyny though? 2 gwanhais? Falle? 2 raws? Mae'r sgerbwd yn big hitter, falle mae angen gwanhau ymysodiadau. Okay. Falle dylwn ni dyblu hwnna then. Gwerth dis plus 1. Beth fi'n mynd I swapio am? Fi'n nuts! Right, gwneud crisial iachol. Bwmp. Ar 6 dwi angen hwnna ddo. 7 Ps dwi angen. Mae'n risky flip achos y pwynt yw bwmp. Suppose mae'r gallai wneud heb y bwmp. Yndi, 1 raw yn ddigon. Neu roi'r screwdriver nôl te. Oh my god. Here we go.
Just gyda flashbacks o nes o lan fel tro diwetha. Gwn plasma. Codrys yn troi'n wych. Nid hwn gynta. A wedyn... Woo! Yeah, Marvin big hit there. Open plasma. Right, I'm creating my ride via I like to value pimp. Neu'r gwanhad o 1. Mae hwnna ddim digon o gwanhad, really. 1, 2, 3. Pedwar. Oh my god. Newid o bedwar. Use the force gun. Flip. Fi'n teimlo mae rhaid I fi aros yn y gym. Fi ddim yn mynd I gallu ennill hwn. So, os fi'n cael newid o pedwar, ond na, fi ddim really, achos dwi angen y iechyd. So, fi ddim gyda digon oh, mae'n milltithio, mae'n mynd I bygro fi lan. Fi'n gwybod e. Okay. Boom. Mae'n risky am y iechyd, achos fi'n mynd I lefelu fyny ydw I. Hwn yw'r un olaf. Yeah, so... I bod yn silai, I just neud hwnna. Neu ddim. A neud hwnna. Oh my god. Okay, penderfyniad pwysig fan hyn. Mae dy fi raw arall. Ydy hawdd, paid dweud hawdd, oedd hwnna'n stress. Right, ar gyfer y round olaf. Rhaw? Yeah, I suppose. Mae mwy o le wedyn. Ar gyfer Scorpion? Gwneud newid o 20. Okay. Dyma lle mae'n mynd yn ddiddorol. Dewis y final thing. Scorpion. Right? So, mae gyda ni bump, seithwr peas, sy'n ail ddefnyddiadwy, crisial iachol, screwdriver, gwneud newid ar 6 ail actifadu teclyn, Scorpion,
Mae'n cael 24 ond mae'n neud niwed o 20. Metal Scrap. 2 Tarian. Electromagnet. Hurraw. So dyma fe, dyma yw'r final nawr. Beth yw'r pethau gorau i ddefnyddio? Bwmp. Mae bwmp yn handi er mwyn cael y chwechs. Mae hwnna'n handi achos mae'n ail ddefnyddiadwy. Mae Scorpion yn diddorol. 6, 12, 18, 24. Os ti'n cael 5 dis... Os ti'n cael 5 dis... Bydd yn cool ar gyfer y... Os ti'n cael y special a 6 pimps 30, so yeah, ti'n mynd i bwrw hwnna hawdd. Oh my god. Raw. Mae raw yn eitha cool hefyd. Ond niwed o 4 6 Scrap. Beth bydd ti'n rhoi, Steph? Metal Scrap? A cael tarian? Neu di hwnna'n amddiffynol? Fi ddim yn gwybod pwy ydw i yn erbyn. O, fi'n gallu neud hwn just cyn ydw i. Sim rhaid i fi dewis right nawr. Di cael popeth fan hyn. Oh god. Yn erbyn Madison. Madison. Cofio beth mae Madison yn neud. Dim clem. Blank. Blankety blank. Dim angen gweld nhw nawr. 4 niwed, adio 2. Madison yn neud beth nawr? Blankety blank dwedais i. Fi di mynd yn blank yn meddwl am beth i neud. Achos, fi'n gwybod. Fi'n ffeindio fe'n anodd i ffocysu nawr. Seithwr P's. Suppose mae rhifau mawr a cael y 4s na trwy'r amser. Efo 3 slot os rwy'n cofio. Yeah. So... Mae hwnna chi angen amser i fel adeiladu fyny wyt ti. Mae Scorpion yn eitha cool, dwi'n credu. Metal Scrap. Ydy hwnna'n rubbish, 2 tarian am final. Sorry, fi ddim fel arfer yn cymryd gymryd o amser, ond fi wedi treulio 2 awr a hanner yn trio gorffen gyda'r dyfeisiwr heddiw. A ar ôl hwn, byddwn ni'n dechrau'r cystadleuaeth i ennill y gêm yma ar y Nintendo Switch. Felly... Lle electromagnet then? 4... Mae'n mynd i mynd 6... Fi ddim eisiau'r gwanhad. Okay, mae wedi'i neud nawr. Anghofio fe, dyma ni, final boss, y dyfeisiwr. A os chi eisiau prynu'r crys ti yma, mae ar dechrau'r chat, nes i roi'r link yn credu. Dwi'n gweithio? Ie, chi'n gallu prynu'r crysau ti yma o Weird Triangle. So, helo, hoffa ti brynu ychydig o cookies?
Neu bydd gwell 'da ti os dwi'n curo ti mewn brwydr fawr. Dim ots, dwi'n gwybod pa un dwi mewn tamer am. Okay. So. Cyrchfa. Ffyrnigrwydd. Wait a sec. Dwi angen defnyddio rein gynta. Gael extras fi. Y nawr. Chwech. Actually, I need un yma. Gwanhau. Seafood peas. Tro nesa, dylen ni wedi wneud un electromagnet. Ailadrodd. Right. Gwerth dis. Okay. Team grief trauma. I think so fe'n ar Steph. Ti'n credu yn hwnna? Strong are you? Right. There you go. Where? Fi'n mynd i ennill. Fi'n mynd i ennill. Just i wneud yn siŵr though. Oh, yes! Okay. Yma i roi trwy arall arni. Yn hollol. Gall hwn bendant fod yn yr amser ti'n ennill dymuniadau dy galon. Neu dros yna. Woo! Right. Beth yw'r tebygolrwydd? Just y grach a'r cellweiriwr ar ôl nawr. Wei! Gallu gorffen gyda'r Crys T, gwisgo'r Crys T yma nawr. Symud ymlaen wrth grach a'r cellweiriwr. Felly, os chi eisiau cyfle i ennill copio'r gêm yma heddiw, just roi exclamation dungeon ar hwn, fel na. Right, exclamation dungeon, a chi'n gallu trio beth chi gyda cyfle i ennill copi o'r gêm. Felly, na i gadael yr agor 3 munud, just roi dungeon, a wedyn cyfle i chi ennill y gêm. Ogle. Felly, So, mae'r copi o'r gêm ar y... fe'n copi Nintendo Switch. So, just ro y bachnod exclamation dungeon i ennill copi o dungeon ydi am cyfle. Gêm yn lot o hwyl. Dyna ni, Steffan wedi gorffen y gêm. Mae fe'n rhoi ei adborth positif ynglyn â'r gêm.
Yeah. So, right, parhau. Wow, edrych ar hwnna. So yeah, exclamation neu bychnod, dungeon, cyfle I ennill, copi. Os mae neb yn neud yn nawr, na I just rolio fe ymlaen tan tro nesa. Ond ie, os chi eisiau cyfle, na just roi e tro nesa, a chi'n gallu dod nôl nesa, a dweud pryd hynny. Ond na, oh my god, dim ond 2 ar ôl. Right, question, Steph. Nes ti gorffen y callweiriwr I gyd a wedyn neud y grach? Neu oedd y tactic kind of random? Mae diddordeb 'da fi gwybod. Ie, fi ddim yn siŵr beth fi'n mynd I wneud. Falle, achos mae fe'n un level house yn haws, na I wneud y callweiriwr a wedyn mynd i'r grach. Hanner a hanner, oce. So I mixo fel lan. Falle na I wneud hwnna. Un diwrnod na I canolbwyntio ar un, a wedyn diwrnod arall na I swapio fe i'r un arall. Oce. Felly fi'n mynd I gadw e fan'na. Bydd y cyfle o ennill copi Nintendo Switch o'r game yn rolio drosodd i'r sesiwn nesa. A bydd hwnna amser cinio fori. So, un tan da... Wel, fori byddai'n gweld, wna I gweld pa amser sy'n bosib I wneud. A mae streams Among Us yn cael fwy o bobl yn gwylio ac mae'n bosib hysbysebu. Oh, yeah! Mae hwnna'n wir. Yeah, fi'n credu adeiladu fe fyny. Syniad da, Steph. Dwi fel, rwy'n ti a Emrys yn rhoi holl syniadau. Chi fel reolwyr really dda. Diolch. Chi fel Sensei. Sorry, fi mewn Cobra Kai mode ar hyn o bryd. Am marathon sessions o gwylio Karate Kid a Cobra Kai. So, yeah. Diolch yn fawr, Steph. Diolch yn fawr. Micromanagers. Ti'n dweud micromanagers. Fi jyst yn meddwl am Lego Movie. Fi'n really plentynaidd a gyda plant bach sy'n gwylio stuff fel yna. Fi'n hoffi hefyd. Micromanager. Yeah, da iawn. Right, fi'n mynd I gael e fan nawr. Fi'n dechrau cael pen tost o canolbwyntio gymaint a gwylio'r sgrin dros cyfnod fel yna. Felly, ie, diolch yn fawr Steph, diolch yn fawr Emrys, diolch yn fawr Kieran oedd e mewn cyn am wylio, a na I gweld chi fori os chi o gwmpas, lle byddwn ni'n gwneud fwy o dungeon yn dis, ond gyda'r cellweiriwr, so bydd gyda fi Crys cellweiriwr. Hwn yn gallu mynd off nawr am ychydig. Right. Pob hwyl bechgyn. Worms WMD no seal hefyd. Mae hwnna just fel heads up. Right. Ta-ra, diolch, pob hwyl. Ta-ra.